Kilong kami kebalakot kumbas pangon diai kebediru na kelong yang bedok jong katan tersul. Haka kalai terik kukala lengkot arhajar arpusan kelahir senong po banlit panjing syai no Deputy Commissioner ke distrik Ribohoi lor kejing bamyo jongki yaka ration card wat hadian kejing lum kana samari jong kesenam arhajar kadwai. Hagane kejing let yakendo yu Deputy Commissioner na kaliang kakenhun kilong kami lalam kemat de ikong yo ilut lengdo bat kibai-kibai ke beladawa ya kejing pensyai lor kejing bamyo eka bahak jong ka ration card badru banyo bahak yo kau ration kumayo lam kibai-kibai kilong yang bedok. Habakran kinong patai kubor hadian kejing kendo ya Deputy Commissioner. Ikong yo ilut lengdo da kejing sokya li tu ba kenong remhi bakum kilong kemi kila wan dalade ban panjing pensyai no Deputy Commissioner. Namar ba tak hadu kene kesnam kemsyem na syakan thop banyo bah ne banyo eka ration card. Ili tu ru bakum kilong kemi ke wan kilong yang kibadok kidap da kejing sngolengo banadu beladap belum eka kana samari jong kesnam arhajar kadwai. Dagi sepangut kilong kemek kim syem layo eka ration card kum bagi dihok. Mereka bakam sngokya kalong bagi don 4 kilong yang ki bakam bet kambiang. Iyo apat eka bah yo kau ration. Apa pensyai halor kene kejingwan mi jong kilong keme nakatan tersul. Deputy Commissioner ke distrik Ribohoi Abhilash Baranwal ulai tho bagi kilong keme kilawan banbu jingkli na u. Hakabede bagi jing mamyo eka ration card watla ladap eka jing penrung kerteng yaki. Dak boong baka office jong uhi kamla bende halor kane namare kene kebentala le hidi kebor ke Sorkar Pedeng. Balada kampat don kanu kejung penrung kerteng nak liang ke office jong kam don bor Satya. Lakat taru nak liang Deputy Commissioner ulaong ba unsa simkia ban bud dia ne kene kebenta kom baladu ujor dakini kilong kemia. Hak bandawa ya gahok la jong namar ba baro yo lang tu kau rison kat ipate kat sa kat sanmut ki kon ninyo raw taw kau ninyo tang si kilo ba kejing bot de bang iwan komplain de benta gitu di bayo lupa iwan da benta ka hok la jong jengi ndre ban ong penthok bria rong ba sinong rong em kwa ban penthok bria ya kita ke bedayo lupa rong em kwa ni kwa ban yo ya ka hok la jong namar ba ngim yo da ka hok la jong te kejing mot mentoir bangi ya chatbot ndre de rekat kini ki ba yo kau rison redang bun ki pli ki benangsa wan sane namar bagi pli ki don kendram ki kun ki ti la jong ki ba dangrit kun jumla arban wan sane ngi wan tang para ni badang lai kon tingi wan ki karsion namar ni iba kumbalong mentang iba bun kilong ning ki baduk ki bomyo e ki karsion kena kaliang jumi ka bangun banyak penduduk ADC kana si kalong ba bangin wan ban komplain ni kita ki bayo e ki karsion ndre iwan bandawa ya ka hok long brio jumi kum kinong sung ki ba syong hapo jong karin dia hi barbawe kum ki nong sung jong kari ki don hok banyo ya ka karsion te ngina kaliang jumi ka ba wan hangne kalong nindawa bakin le na udut ya ka sangsos nang ba ninla banyo na ya ka karsion kabana kalyang joka Sorkar ka ay sa kilong din badok bandawai ka hok lejong namar ba ki babun ba na pedeng dini let ki don ki banil ru ta ki baduk tam ki baduk ndre ya ki baru spa pat kiyo te gitu baru spa ki peran kam tu khau ki dikela hakador ka barem dekat bagi baduk pat ki klemyo dan ta kada ba ngiwan kran hane bandawai ta ka hok lejong bang ide benyo teki babun ba ki bri jungi habangi i kitu ki baduk bom don tang ban syadru andre don ba pe ki te imat kane ru kala long politik kane ka kam ya kitu ki badon teki la ban ai ya kitu ki baduk tam don ba pe nata kada wa ini presiden cingi wanelam kenang yengi bangin dawai ta ka hok lejong bangi de benyo kata de ke jingkwa jungi requested wherein she complained that she had applied for ration card but she has not received it. So our office has conveyed this information to her that first of all we do not have fresh ration cards to allot. As and when a new census is done and new sanction is obtained from central government and we are in a position to allocate more number of ration cards, we'll take care of her and this has been conveyed to her in writing as well.